Ацы къуыри уагъд ӕрцыдыстӕм сессийы ӕртыккаг рабадт, сӕрдариуӕгад ын кодта парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан. Фыццаг фарстӕй депутатон корпус ӕркастысты нӕ республикӕйы территорийыл Евразиаг экономикон цӕдис ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы барады архайды фӕдыл законы проект таможнӕйон сферӕйы. Дзырд цӕуы таможнӕйон хъуыддӕгты нырыккон автоматизацигонд операцитӕй пайда кӕныныл. На ваше рассмотрение выносится проект закона Республики Южная Осетия о действии права Евразийского экономического союза и законодательства Российской Федерации в сфере таможенного регулирования на территории Республики Южная Осетия. В целях реализации указанных норм и обеспечения дальнейшей интеграции таможенных органов Республики Южная Осетия и Российской Федерации необходимо принятие закона Республики Южная Осетия действие права Евразийского экономического союза и законодательства Российской Федерации в сфере таможенного регулирования на территории Республики Южная Осетия. Принятие закона позволит таможенным органам Республики Южная Осетия при поддержке Российской Федерации создать основу для применения современных средств автоматизации проведения таможенных операций, программных средств и технологий в области таможенного дела. Уважаемые коллеги, прошу вас поддержать и проголосовать за данный законопроект. Если у кого-то есть вопросы ко мне или непосредственно к разработчику, мы готовы на их ответить. Уӕдӕ законы проект райст куыд бандавдзӕн не мбӕстӕгтыл, уӕлдайдӕр товартӕ чи ласы, уыцы юридикон ӕмӕ физикон гоймӕгтыл. Ацы фарстыл акцент сӕвӕрдта парламентари. Если мы примем закон вот в этом виде, где говорится о том, что устанавливать ставки и тарифы мы продолжим самостоятельно, то есть наше правительство, это как-то повлечет какие-то изменения для пересечения товаров юридическими и физическими лицами через нашу границу с Российской Федерацией? Мы все прекрасно понимаем, что практически 95-96% торговли она проводится с Российской Федерацией. По продовольственным и непродовольственным товарам был сделан уже запрос для того, чтобы за 5 лет проанализировать, какую динамику показывает внешняя торговля с Российской Федерацией. Все мы прекрасно помним и понимаем, что есть соглашение о режиме торговли товарами, которое было подписано еще в 2012 году, и торговля с Российской Федерацией, она у нас полностью беспошлинная, есть некоторые исключения в соответствии с этим соглашением, и есть еще исключения по поводу квот, которые предоставляются на нефтепродукты. И только 4-5% у нас идет торговля с третьими странами, преимущественно это переработка здесь сырья, который поступает из третьих стран. Вот по этим товарам у нас будет проделан в течение 2 недель анализ для того, чтобы мы понимали, как повлияет переход на единый таможенный тариф. Этот анализ будет представлен, и в дальнейшем мы уже проведем, мы уже согласуем, наверное, с вами до того, как протокол будет подписываться, для того, чтобы внести поправки в соглашение от 2016 года. Более того, данный протокол потребует ратификации, и в любом случае протокол будет направляться в парламент для принятия и утверждения. И есть еще исключения по поводу квот, которые предоставляются на нефтепродукты. И только 4-5% у нас идет торговля с третьими странами, преимущественно это переработка здесь сырья, который поступает из третьих стран. Вот по этим товарам у нас будет проделан в течение 2 недель анализ для того, чтобы мы понимали, как повлияет переход на единый таможенный тариф. Этот анализ будет представлен, и в дальнейшем мы уже проведем, мы уже согласуем, наверное, с вами до того, как протокол будет подписываться, для того, чтобы внести поправки в соглашение от 2016 года. Более того, данный протокол потребует ратификации, и в любом случае протокол будет направляться в парламент для принятия и утверждения. То есть, насколько я понял, в этом году хотите к нам прислать вот такой протокол? Или это будет пока что неопределенно? Давид Георгиевич, процедуры внутригосударственного согласования, они сейчас только запускаются, и мы перешлем вам проект этого протокола и анализ, который будет проводиться в соответствии с социально-экономическими последствиями. То есть до того, пока вы нам переслали этот протокол, исходя из того, что мы примем вот этот законопроект, и он станет законом, Ставки пошлины, они не изменятся? Они не изменяются, и более того, в статье 2 и 3 эти вопросы отрегулированы, они будут устанавливаться правительством, то есть мы на эти ставки не переходим. Правительство будет ровно так же, как и раньше, утверждать эти ставки, и они пересматриваться не будут. Бадзырды вазыгджындзинад хынцгӕйӕ парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан бахатыд экономикон райрӕзты министрмӕ, цӕмӕй йыл бакуыста бӕстон парламенты профилон комитетимӕ ӕмӕ дзы гом фарстытӕ ма уа бынат. Я бы очень просил вас, чтобы вы в процессе вот этого всего действия плотно работали с нашим комитетом по экономике и предпринимательству, чтобы у депутатского состава была полная информация, какие шаги предпринимаются и что будет дальше, чтобы у нас было меньше вопросов, чтобы наш комитет был вам в помощь. Законы проекты вӕрд ӕрцыд хъӕлӕсӕппӕрстыл ӕмӕ райста депутатон корпусы иумиаг разыдзинад. Дарддӕр ахуырады фӕдыл законы проект йӕ коллегӕты хъусдардмӕ бавдыста профилон комитеты сӕрдар Ӕрыгаты Инал. Бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕн сӕйраджыдӕр ис юридикон-техникон нысаниуӕг, кӕцытӕй домдӕуы ранӕуӕг кӕнын хицӕн пункттӕ. На ваше рассмотрение выносится проект закона Республики Южная Осетия о внесении изменений в закон Республики Южная Осетия об образовании. Законопроект был разработан правительством и представлен в парламент с пакетом сопроводительных документов. Предметом регулирования проекта закона ЮО о внесении изменений в закон Республики Южная Осетия об образовании является приведение норм закона в соответствии с юридико-техническими нормами, а также в соответствии друг с другом. Также образовательные программы высшего образования реализуются на основе образовательных стандартов, утвержденных образовательными организациями высшего образования самостоятельно, то в пункт 8 статьи 12, предусматривающий разработку образовательных программ организации, осуществляющими образовательную программу по имеющим государственную аккредитацию образовательных программ в соответствии с государственными образовательными программами. Следует внести дополнение касательно исключения образовательных программ высшего образования. Ахуырады фӕдыл законы проектмӕ ма ввахс рӕстӕджы хаст ӕрцӕудзӕн ног ивындзинӕдтӕ дӕр, банысан кодта ахуырады министр Джиоты Арианӕ. Сӕ бындур уыдзӕн экстернаты фарст. Вы знаете, что по новому закону, который разрабатывало Министерство образования совместно с Северокавказским федеральным университетом, ну, образование – это такая система, там происходят постоянно какие-то изменения и вносятся, и, наверное, мы еще будем вносить какие-то изменения. Но в данном случае вот с чем мы не выражаем свое несогласие. Согласно этого закона, экстернат имеет право быть в наших образовательных учреждениях. Было время, когда экстернат был запрещен. Согласно нового закона, экстернат разрешается. И вот та формулировка, которая есть сегодня в данный момент в законе, она абсолютно такая же, как и в законе Российской Федерации. И согласно этого закона порядок организации экстерната предоставляется самим образовательным учреждениям. То есть они могут самостоятельно решать, как, в каком порядке и кого отпускать по экстернату. Мы же предлагаем не соглашаться, убрать эту формулировку и оставить за Министерством образования возможность разработки вот этого порядка. Потому что если мы боимся того, что если мы школам предоставим полную самостоятельность в решении этого вопроса, то это чревато тем, что экстернат у нас очень сильно войдет в моду, и считать, что в 11 классах у нас учеников будет уже очень мало. Закъонмӕ ног ивындзинӕдтӕ кӕй цӕттӕгонд цӕуы, уымӕ гӕсгӕ лист ӕрцыд фыццаг ӕрфарстӕй. Ӕввахс рӕстӕджы йӕм парламентаритӕ ӕркӕсдзысты ног ивындзинӕдтимӕ дӕр ӕмӕ уӕд ист ӕрцӕудзӕн бындуронӕй дӕр. С учетом вот этого вашего мнения мы еще изучим данный документ, прошу, чтобы вы еще раз посмотрели, кроме вот этого пункта, еще чтобы мы второе чтение уже было окончательным, чтобы вы могли пользоваться спокойно. Спасибо. Сессийы дыккаг хай снысангонд ӕрцыд уӕлӕмхас фарстытӕн, куыд зонӕм, фӕстаг рӕстӕджы Дӕллаг Зӕрӕмӕджы не мбӕстӕгтӕн сывзӕрд проблемӕтӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстхъом адӕмы иу хай мобилизацигонд кӕй цӕуынц, уый аххосагӕн. Нӕ республикӕйы разамынады хӕслӕвӕрды бындурыл фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министрадӕн сарӕзтӕуыд хӕслӕвӕрд сахуыр кӕнын ацы фарст уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕмӕ ӕрбавдисын информаци. В связи вот объявлением частичной мобилизации у нас возникли проблемы на посту Зарамаг. наших граждан, которые проживают постоянно на территории Республики Южная Осетия, возникли проблемы, что их не выпускали сюда, не пропускали. Естественно, был ажиотаж, были вопросы, были споры. И руководство наше передало Министерство иностранных дел разобраться, почему так происходит. И Министерство иностранных дел послало ноту посольства Российской Федерации. Вчера, вот, точнее позавчера, мы получили письмо с посольства Российской Федерации. Я хочу зачитать его вам. Посольство Российской Федерации свидетельствует свое уважение Министерству иностранных дел Республики Южная Осетия и в связи с указом президента Российской Федерации об объявлении частичной мобилизации в Российской Федерации от 21 сентября 2022 года имеет честь сообщить следующее. В соответствии с постановлением правительства Российской Федерации от 27 ноября 2006 года за номером 719 об утверждении положения в воинском учете. Граждане Российской Федерации, проживающие за границей, не подлежат призыву на военную службу при частичной мобилизации. На эту категорию граждан распространяются следующие требования. Граждане, постоянно проживающие за пределами Российской Федерации, не подлежат воинскому учету в военных комиссариатах, органах местного самоуправления и организациях. Граждане, подлежащие воинскому учету, обязаны сняться с воинского учета при выезде из Российской Федерации на срок более 6 месяцев и встать на воинский учет в двухнедельный срок при возвращении. Мана указашид майразма что пост варой зарамага. Ви одама тинг бондафта, одама тингрендафта, ви кутарца рост на факости, ал дойдар мана постоянно чишал. Именно ше посольство но той кашфс шфсти, ше филдарастагтия, вырсайтия чишал дума, значит, им бал мобилизация. Ви дар жура улше, ватчаган ош мирота, мирота дар кашдар, вайн бойдан чрезмернита. То есть اضافه کده کنم هم فلدر که باجورن من نه خیسترتا رسپوبلیکا خصوصا ما شگات خیسترتا قد قو پارلمان تخسن دوای پارلمان تخسن در آژا ماش دیسکوسیا دا شما راست در توی دوفتر سرازم ویت خیمه حال چی در نیاو نه بچه کنه دوستو قرای زغن در قوش خما تجرستگنا شرم ما دوگنا رستگنا олка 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 малтар яшаст ترازی شغو زخجو Мама хофта просто кубодам мофта хматаҷи шаста ки каса вадна хурзман ирканҷин фалтав шатта ва мвзар мадар манал морша туш взаржинатта ма вит хайта мохқом азунам шитхтанам ём каулуна бун накухрварен каражи финен чи чи шараз чиш явун миганат як ухмасисо чи связа заниматься канҷин чи медицина чи шамай дар онҷо оше форстата ив дар қомас кучогр шав президент саротто совбезе худия канам Фалаце жопта мохна зуна. Мама на дар ростой чама парламент дар зуна мёдам дар фикусуй дар ҳола мош фахшафтарш ча хотя бы шиганани загана хаудуна. Шама одама слух таймай дай мо шаруй фала шаруй мана сырдаг информация. Я вот сейчас информацию, которую зачитал Зазан Дарович, это последствия вот этого поручения. МИДу было дано поручение, МИД отреагировал с нашими коллегами из посольства. И вот эта бумага, которая сейчас была зачитана, она вот все оттуда. И помимо этого много поручений было дано, которые сейчас этим занимаются. Так что нельзя сказать, что никто этих поручений не видел. Вот первое, которое вот было зачитано, это одно из. Депутатта дортар форсата ӕвӕрдтой фӕдӕздӕхӕны. Кӕрумӕ бокӕнын думдаве паддзахадон арӕнты фӕдыл комиссы куыст ӕмӕ парламентон байхъуыстытӕ та снӕуӕг кӕнын. Мӕн фӕндыди зӕгъын мӕнӕ ичус рӕстӕг мӕнӕ хъӕуы сӕмӕй уже кортойл шибокысто комиссия. Ичус рӕстӕг мӕнӕ хъӕуы уже хшо фарше оростер шавджинис. Фӕлӕ фӕстӕмӕ слушонита. Снӕуӕг кӕнӕм. Фӕстаг ма мӕнӕ уыдис ӕртӕ президентмӕ фӕзюрын зӕхх кӕй тыххӕй дарддӕр ссыдис, сӕй тыххӕй дарддӕр ссыдис, уый ма сӕ фӕстӕмӕ снӕуӕг кӕнӕм. По первому вопросу поручаем комитету по безопасности, чтобы провели по этому вопросу комитет, чтобы четко понимали, кто нам нужен на этих слушаниях и когда мы сможем его провести с учетом всей геополитической ситуации, которая есть на сегодняшний день в мире. Депутатты дарддӕр цымыдис кодтой уголовон хъуыддӕгтӕ, кӕцытӕ ныртӕккӕ сты прокуратурӕйы ӕркасты бын, зӕгъгӕ, цы у сӕ фӕстиуӕг. Хъусӕмӕй, фӕрсӕмӕй суцитты иумиос хӕрдырсыд, иумиос хӕрдырсыд, иумиос нарушениетӕ ис. Маджы действийтӕ сӕмаджы чи обуниундаджы ответственность чи хъумохӕссо калджбокутты уголовнитӕ удунилдӕр хъумамох Ше джобиты лӕппуйы хъуыддагыл ше олшӕлдар мӕ ист бирӕ фӕхуыр кӕдон хъума жоп кӕны обун иуджы шишыд ёрыс мӕ шикуыст чӕуи. Совещании с силовиками этот вопрос я поднял и попросил и озвучил исполняющий обязанности генерального прокурора, что вопросы у депутатского состава по расследованию этих фактов есть, и мы хотели бы его пригласить. Вчера я это озвучил, и могу сказать, что вся информация, которая в официальных СМИ по тем расследованиям, которые они сейчас, по этим уголовным делам, которые они завели, они реально имеют место быть. Это просто суд, это официальная информация. И да, я согласен, пригласим исполняющего обязанности генерального прокурора, чтобы он нас более подробно проинформировал, где, как, что произошло, в какой организации, какие суммы, кто уже в розыске, когда эти дела произойдут в суды, чтобы у нас было четкое понимание, кто, когда и сколько, и какие нарушения, и какие последствия, чтобы они тоже понимали, что это под нашим непосредственным контролем постоянно. Районты ӕппынӕдзухон проблемӕтӕ нуазыны дон ӕмӕ фӕндӕгтӕ. Чъурбаулийы хъӕуы цӕрджыты куырдиатыл акцент сӕвӕрдта сӕ депутат Хъотайты Димитр. Коридоргаем бойдо главадминистрацийтан президент отчёты. Маджи отчёты мидӕг нӕ главадминистраци журовтӕсты Чъурбаулимӕ фӕндӕгтӕ сарӕзта. Видео дӕр мӕм ис. Ӕмӕ мӕм то мӕнӕ Чъурбаули ӕрбацыди коллективный заявлениемӕ, мӕнӕ фӕстаг абзацы Просим оказать содействие в проведении повторных работ по улучшению качества ремонта дороги на участке Мугут-Чурбаули. Уый мӕнӕ фараст подписи. Парламенты сӕрдар бахатыд депутатмӕ, цӕмӕй ӕнгӕс проблемон фарстытӕ сессимӕ рахӕссыны агъоммӕ скъуыддзаг цӕуой профилон комитетты ӕмвӕзадыл районты сӕргълӕуджыты хайадистӕй. Кӕд ӕмӕ проблемӕ не ндидза йӕ бынатӕй, уӕд сесси дӕр йӕхирдыгӕй райсдзӕн мадзӕлттӕ. Дарддӕр инвестицион программӕйы фарст. Депутаттӕ хӕссыны сты зоной, цы йӕм хастӕуы, уый. Инвестпрограмма формироваться кӕны, по-моему, на 23 год уже. Мӕтаджы хайад исы или зонӕм, или куыд у йӕ хабар. Роды вирозмӕ дӕр дючны хаста. Просто же бирӕ нарушений. Та ӕмӕ кабинеты ис. Насчет маношы фӕндӕгты тыххӕй, куыддӕртӕ, стӕр мӕнӕ подрядчиктӕ сметата чи саразы, план проектата чи саразын байдан, кӕмдӕрты цӕ саразын, стӕй цӕ уксмӕ рхӕссын байдан, чпацы. Ну, бирӕ нарушенийтӕ же, фӕн бойдо ахӕм нарушенийтӕ мӕнӕ. Фӕнды роймӕ, ӕмӕ йӕ лӕ приблизительно боро шеджы расты кӕны, куыд расты кӕны, йӕхи шавоти Вся информация, которая сейчас собирается, предварительная информация по инвестпрограмме, чтобы вы обсудили на комитете и чтобы у депутатского состава было полное понимание, какие расширенные, надо им сказать, чтобы они расширенную повестку прислали и чтобы выбирали вместе. МЧС тыххӕй мӕ фӕнды бафӕрсын. МЧС кусджытӕн ма сӕ мыздӕй ацы исты намечается повышение или не? Исты информация ис? Пока не подписано, не пришло. На ВИОе. Где наш сейчас? 1 марта с перерасчетом, да. Да. Сейчас они на проработке. Подписанными пришли Министерство обороны, Служба внешней разведки и Комитет госбезопасности. Уже подписаны? Да, уже. На столе. На столе. Созванивалась с Минфином, да, с Минфином России, МЧС на проработке, а по остальным организациям Мишустин должен подписать распоряжение правительства о выделении из резервного фонда. Что? Госохрана. Госохраны пока под вопросом с момента подписания или с Нового года, там пока не ясно. 4 месяца ЖКХ Оленегорского района не получает зарплату. По ЖКХ Оленегорскому району мы все финансируем. Вот почему они не получают зарплату. Финансирование проходит, они не получают. Они должны работать, у них зарплата идет по работам. План ЖКХ, смета на объект, где заложено все. Сессийы рӕстӕджы ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахасты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Дриаты Заза фехъусын кодта, ӕвддӕсӕм ноябры сын уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ кӕй уыдзӕн ӕхсӕнпарламентон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл къамисы рабадт. Къамисы уынаффӕмӕ рахӕссинаг фарстытӕ домдӕуы бавдисын йӕ дӕлбаруӕвӕг комитетмӕ. Уӕрӕсейаг коллегӕтӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты не нцой фӕлӕууын сӕ аскъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы, зӕгъгӕ. Дӕргъвӕтин уынаффӕ ацайдагъ ног бронтымбылгӕнӕн полигоны алыварс, кӕцы арӕзт ӕрцыд инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты, фӕлӕ нырма цалдӕр азы мидӕг нӕ бафӕрӕзта скусын. Полигон ТБО, насколько я помню, в 2020 году был уже сдан. 20 год, 21 год, 22 год. Мы в этом зале до сих пор не работаем. Мы в этом зале приняли в начале этого года поправки в бюджет и поставили на счет, это вот в феврале, по-моему, было, на счет администрации города около 20 миллионов на то, чтобы, да, 23 миллиона на то, чтобы этот полигон начал функционировать. Мы утвердили еще 3 миллиона рублей на то, чтобы городская администрация могла содержать парк имени Хубулова. После этого эти деньги, ни один рубль из этих денег не был потрачен. Объясните, пожалуйста, если вы как-то посчитали, или городская администрация, эти деньги были выделены на эти объекты, что потом случилось? Поясню то, что касается моего ведомства, Министерства экономического развития. То, что касается содержания этих объектов, есть процедура, да, содержания таких объектов, которая называется система обслуживания жилищно-коммунального хозяйства. В соответствии с этой процедурой есть необходимые требования для того, чтобы ежегодно рассчитывать тарифы на обслуживание тех или иных, на предоставление тех или иных услуг. Каждый год мы ждем до 1 июля в Министерстве экономического развития необходимые расчеты для того, чтобы проверить обоснованность таких расходов. То, что касается содержания вот этого объекта, я на 1 июля по этому объекту тарифное предложение не получил. Соответственно, в этом году на этот объект деньги спускаться не могут, исходя из того, что тарифа нет на предоставление такой услуги. Я просто хочу сейчас сказать, что вот мы поправки в среду заседания правительства, мы эти 23 миллиона взяли, и у нас есть по электроэнергии реструктуризация долга, Этот вопрос на самом деле подвис. Мы деньги выделили, городская администрация не смогла потратить, потому что они тарифы Точно не так же, предоставили. как и по парку. Точно так же и по парку. Механизм Да. дальнейших действий правительства какой? У нас есть еще 18 улиц, которые обслуживаются, так скажем, не по тарифным расчетам. Их обслуживает городская администрация своими силами. Для этих 18 улиц необходимо дополнительно изыскать финансовые средства для того, чтобы они содержались. Это из инвест программы, те улицы, которые вводятся последние 3 года. Если необходимый объем финансовых средств будет изыскан, я готов рассмотреть такие тарифные предложения. То, что касается по полигону ТБО, деньги были, на эти деньги необходимо было просто подать заявку, пройти соответствующую процедуру и для того, чтобы он полностью заработал. Полигон користует, захтуштуе, мана сразу 35 миллион благоустройство махсти. Техникадан балханам, якустам райдазимадам, мана московский комиссия удгидам самерахизу. Абун цхик дор, просто объект цена создавать куту. Хай дарс принимать куту. Дыууӕ къуыри фӕнысан кодта парламенты сӕрдар, цӕмӕй ацы фарсты фӕдыл бавдыста бӕстон информаци. В течение 2 недель прошу зафиксировать всем, четко дали парламенту ответ, кто будет разрабатывать ставки, какая сумма потребуется на содержание и когда этот полигон заработает и когда парк будет нормально обслуживаться. 2 недели правительство, чтобы четкие ответы получил парламент, потому что это поднимается уже несколько раз. Спасибо. Зӕронд хиды фарсты алыварс дӕр сессийы ацайдагъ дӕрвӕтин дискусситӕ. Фарсты бын сты дыууӕ вазыгджын хъуыддаг: иуӕй хид хаст у историон-культурон бынты реестрмӕ, аннӕмӕй та аварион ӕмӕ тӕссаг у йӕ уавӕр. Алкӕцы фарстӕн дӕр дзы ис йӕхи фарсхӕсджытӕ, уымӕ гӕсгӕ иу хъуыды, иу фӕнд нӕ бафидар. Парламенты сӕрдары хӕслӕвӕрды бындурыл домдӕуы ауадзын сӕрмагонд комитет ацы фарсты алыварс, цӕмӕй зӕронд хиды фӕдыл сфидара иу ӕмбарынад. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Аланы хӕслӕвӕрды бындурыл зӕронд хиды фарсты фӕдыл уагъд ӕрцыд иумиаг комитетты рабадт. Сӕудӕджерад арӕзтад транспорт ӕмӕ ӕрдзон ресурсты, афтӕ ма культурӕ, религи ӕмӕ информацион фӕрӕзты фӕдыл комитеттӕн. Комитеты куыстмӕ хуынд ӕрцыдысты компетентон министрадтӕ, инициативон къордты минӕвӕрттӕ, парламенты депутаттӕ. Хиды хъысмӕтыл уынаффӕ цыд дыууӕ сахаты бӕрц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕцы адӕмӕн дӕр вазыгджын у йӕ историон-культурон бынтӕ бахъахъхъӕнын, фидӕны фӕлтӕртӕм сӕ фӕхӕццӕ кӕнын се цӕг хуызы. Аннӕмӕй та адӕймаджы цардӕн тӕссаг цы уа, уый бахъахъхъӕнын дызӕрдыгдзинад ӕвзӕрын кӕны кӕддӕриддӕр. Мы столкнулись с ситуацией, когда неследование Конституции, я опять же повторюсь, и конституционным нормам, привело к тому, что данный объект культурно-исторического наследия был внесен в инвестиционную программу, вне зависимости от того, что оно состоит в данный памятник состоит в реестре памятников культурно-исторического наследия осетинского народа. Не были проведены, тогда еще мы сконцентрировали внимание на том, что не была проведена соответствующая экспертиза с привлечением экспертов, которые обладают соответствующими лицензиями. Был ряд существенных нарушений. Нам по сегодняшний день не был представлен план моста. План моста. Он нам не был представлен. И тогда, в прошлом году, парламент, учитывая данные обстоятельства, о которых я говорю, парламент рекомендовал своим постановлением, рекомендовал правительству Республики Южная Осетия принять меры по исполнению пункта 17 статьи 61 Конституции, основной закон Республики Южная Осетия, это первое. Второе, рекомендовать правительству принять меры по исполнению статьи 100 Закона Республики об основах бюджетного устройства и бюджетного процесса, это опять же касательно представления инвестпрограммы на утверждение парламента. И третье, рекомендовать правительству Республики Южная Осетия принять меры по исполнению закона Республики Южная Осетия об объектах культурного наследия, памятников истории культуры народа Республики Южная Осетия. И четвертое, направить настоящее постановление в Генеральную прокуратуру Республики Южная Осетия для реагирования. Я напомню, что надзор над исполнением, каждодневный надзор над исполнением законодательства осуществляет прокуратура Республики Южная Осетия. Мы рассчитывали, что, исходя из тех данных, которые заслушал генеральный прокурор Багаев, должно было быть соответствующее решение, соответствующее реагирование прокуратуры, хотя бы в виде представления о устранении нарушений законодательства, чего не было сделано. И опять же, данная ситуация опять же обострилась. Мы слышали, что представители правительства заявили, что вопрос уже решен и снос моста предрешен. С другой стороны, есть в нашем обществе люди, которые категорически против сноса данного моста, люди, которые говорят, что неисполнение законодательства в сфере охраны памятников культурно-исторического наследия Республики Южная Осетия в течение последних лет привело к уничтожению нескольких, не одного, а даже нескольких объектов культурно-исторического наследия в нарушении закона об охране памятников культурно-исторического наследия. И исходя из этого, нам нужно принять какое-то соответствующее решение, вывести какую-то формулу выхода из данной тупиковой ситуации. Зӕронд хид арӕзт ӕрцыд 1990 азы, сфӕрӕзта донивылдтытӕ зӕххӕнкъуыст цалдӕр хӕст. Ныр йӕ ресурстӕ бӕрӕг фӕцудыдтой, ссис тӕссаг автотранспорты фӕрӕзты змӕлдӕн дӕр ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджытӕн дӕр. Цӕй фӕстиуӕгӕн хаст ӕрцыд инвестицион программӕмӕ 2002-2022 азтӕн ӕмӕ уӕдӕй абоны онг ацы темӕ у гом. В конце марта 2019 года вот, в процессе формирования инвестиционной программы подготовки к формированию инвестиционной программы 2020-2022 годов на имя председателя правительства Пухаева Эрика Георгиевича поступило письмо от Комитета по эксплуатации автомобильных дорог по ряду объектов, которые они предлагали включению в инвестиционную программу. Это были ряд автодорог республиканского значения и, в частности, мост на улице 13 Коммунаров. К письму было приложено обоснование включения мероприятия мост города Цхинвал, улица 13 Коммунаров, инвестиционную программу 20-22. В этом обосновании я пересылал его вчера коллегам уже на изучение в составе общего пакета документов, который запрашивался. В соответствии с этим обоснованием вытекает, что на момент обследования, то есть специалисты комитета по автодорогам провели обследование этого моста, вот, и констатировали, что мост находится в аварийном состоянии, представляет опасность для передвижения транспорта и пешеходов. Вот. Далее подробно описывались необходимые работы, которые рекомендуется провести по этому мероприятию. И затем указывалось, что этот объект соответствует критериям, и просьба о том, чтобы включить его в инвестиционную программу. Арӕзтады министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ хиды уавӕр сахуыр кодта ӕрхонгӕ проектон организаци ӕмӕ йӕ дефекты бӕрц банымад ӕрцыд 70 проценты онг. Хидӕн йӕ бындур дӕр у донласт, баззад ма дзы ӕфсӕйнаг конструкци, кӕцы змӕлы рог автомашинӕты уӕзӕй дӕр. После формирования инвестиционной программы и включения его и одобрения его российской стороной была приглашена российская проектная организация, которая перед тем, как начать проектирование, провела предпроектное обследование этого моста. Обследование носило, то есть обследование носило, и это и визуальное обследование было, и обследование с помощью приборов неразрушающего контроля. Это для определения марочности бетона там, и так далее. В результате вот этого обследования был сформирован отчет о предпроектном обследовании моста, достаточно такой объемный документ с фотоматериалами. И было в соответствии с этим отчетом подготовлено заключение, в котором в составе 7 пунктов описываются те дефекты, которые есть на момент обследования на данном инженерном сооружении. Было указано, что общий износ моста составляет более 70%, что указывает на неремонтопригодность сооружения, потому что при превышении 50% порога износа необходимо строительство нового моста. Конструкции существующего моста, они находятся в неудовлетворительном состоянии. Физическое состояние балок пролетных строений тоже неудовлетворительно. Разрушение бетона привело к оголению участков рабочей арматуры, полок, балок. Вы знаете, когда разрушен защитный слой, то практически арматура она не работает в бетоне. Кроме того, очень важное замечание было о том, что пространственная работа пролетных строений, она нарушена. И монолитные участки диафрагм в трещинах, сколах бетона, эксплуатационные характеристики, это не объединенная, то есть конструкция не работает как единое целое. Это резко сокращает несущую способность данного сооружения. И потом были даны рекомендации по этому отчету, в соответствии с которыми, значит, я цитирую, обследование и анализ конструкции моста показали, что общее состояние моста оценивается как неудовлетворительное. Обнаружено большое количество серьезных дефектов, транспортное сооружение исчерпало свой резерв несущей способности для пропуска подвижных нагрузок. В связи с высоким физическим и моральным износом моста, а также по ряду показателей моста, не соответствующих современным нормам, рекомендуется полная реконструкция моста или новое строительство мостового перехода. Банысангонд куыд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ ног проекты ӕппӕт фарстытӕ дӕр сты бӕрӕг. Хидӕн йе хуызӕй дарддӕр. Уымӕн та домдӕуы, цӕмӕй ӕнгӕс уа уыцы районы алфӕмбылай архитектурӕмӕ. Уынаффӕйы хайад иста культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Йӕ информацийы бындурыл зӕронд хид ныпырх кӕнын фарст скъуыддзаг ӕрцыд йӕ размӕ. Уый тыххӕй дзы ис фыстӕг дӕр. Фӕлӕ куыд культурӕйы министр, афтӕ йӕ къухфыст никуы ӕрӕвӕрдзӕн историон-культурон хӕзнайыл цы чысыл объект нымад цӕуы, уый ныпырх кӕныныл дӕр. У нас нет утвержденного реестра, утвержденного правительством реестра, к сожалению. Есть реестр, утвержденный внутренним приказом министра культуры Мадины Архиповной Устаевой. В него внесены объекты местного значения и республиканского значения. Что касается паспорта объекта, мы его сделали только сейчас, потому что только 28 сентября этого года на заседании правительства был утвержден образец паспорта, который должен быть у каждого объекта исторического и культурного значения. Вместе с тем, я хочу сказать, что вот мы говорим, что решение о сносе или реконструкции моста было уже принято, потому что этот объект значился в инвестиционной программе на 2020-2022 годы. Я хочу зачитать письмо министра культуры на имя министра строительства. Уважаемый Эдуард Николаевич, это письмо от 23 марта 2021 года. Уважаемый Эдуард Николаевич, по имеющейся у нас информации, в 2021 году предусмотрено строительство мостового перехода через реку Большая Ляхва по улице 13 Коммунаров. При этом довожу до вашего сведения, что существующий мостовой переход, в народе именуемый Старый мост, постройки 1893 года, представляет объект исторического наследия. Входит в реестр памятников города Цхинвал под номером 1,4. Понимая, что мостовой переход необходимо сносить из-за аварийности, считаю целесообразным сохранение внешнего облика, чтобы объект и в дальнейшем гармонично вписывался в архитектурный облик старого города. Вот такое было письмо на имя министра строительства. То есть я так понимаю, что было полное взаимопонимание и совместное решение Министерства строительства и Министерства культуры. Мне приходится сейчас разгребать то, что, к чему я абсолютно не причастна. То есть министр культуры, я вам сейчас свою позицию обозначу, не может подписываться под снос объекта, который представляет даже малейшую историческую ценность. Это моя позиция. Но я обращаю ваше внимание на то, что решение о сносе моста уже было принято. Залы уыдысты ӕрвылбон ацы хиды сӕрты удуӕлдай хызт чи кӕны, фаллаг фарсы уыцы цӕрджытӕ дӕр ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕнын принципиалон кӕмӕн у, уыцы инициативон къорды минӕвӕрттӕ дӕр. Алкӕцы дӕр сӕ зӕгъӕн ис уыд йӕхи рӕстдзинадимӕ. Уыцы Не навидӕр уыцы хидыл мохснал дыууӕрдӕм хӕсты минотӕ мӕнӕ лӕппутӕ вӕрдтой, мӕнӕ мӕ сюрысты. Мӕ уыцы хиды фылдӕр мохмӕ кӕсӕм. Это там культурное наследие нашей республики. Я понимаю, я уважаю вообще нахосала. Мадя шершил yoreste, на культурное наследие, далеко калинч культа, шолхи шоднамади. Мадя чи он кто внес этот вклад, что мы культурное наследие, или хоть косметическое канам. Хиду аразина, однозначно на кафола фарсилар загынч, вое еренде шовдурта вард занем баред. Кашелак жопсат, шажум тог окогыз амон хо. Растагна, стабильный на, хойта Манам офтафа загано миул дарестам, чиже противу, чиже зоу, кай исторический наследие хав, кай хав, нормальный безопасный хид. Мох, я формата вообще дар никашырдам интерес, мох анат қабар хид, ма текстрастаджи, код нхоскутта уше хидна, ма код бофариста, офта фарозо дорттарда. Аю приграничный город. Фанды вырысимавам, фанды мовам, ваттарыстам, офтия загъӕм, знаджы жыхы. Мам кӕд шевджен ум бӕрӕг нӕй. Уый иу. Хид хъӕуы хъуамӕ фидар, фӕлӕ мӕн ам стӕм иуылдӕр, против дӕр чи у, зо дӕр чи у, нӕ пырхӕй кӕны. Мах хъӕуы безопасный хид. Фыццагдӕр нӕ сывӕллӕттӕ. Уыцы гарантианын чи ратджыни, нӕ? Фӕнды зӕронд хид саразут, фӕнды джын нӕуӕг саразут, фӕлӕ хид хъуамӕ уа фӕтӕн, мӕйыл хъуамӕ уа тротуартӕ сывӕллӕттӕн дыууӕ сту машинӕтӕй опасный нӕуджи. Кто против? Все время сейчас, в последнее время, Министерство культуры вот подняло вопрос о паспортизации, паспортизации. Об этом я недавно здесь говорила, когда была сессия ваша. Паспортов, да, не было, но были у нас учетные карточки. Учетная карточка идентична паспорту. Да, паспорт, может, сейчас составили вот этому объекту, но он внесен в объект уже давно, давным-давно. В восьмом году, когда у нас все сгорело, мы заново начали эти списки вносить. Слава Богу, у нас где-то где-то сохранились они. И мы обновили реестр. Реестр, положение о реестре есть, но реестр не утвержден. Это, не, это случайность. Когда мы положение о реестре подавали в правительство, второй пункт был утверждение прилагаемого реестра. Ну почему-то его изъяли вот в правительстве, вот, когда вот мы принесли, не даст соврать мне юрист, которая тогда была, потому что я была, как это так, нету его. А то бы этот реестр был утвержден, это случайность. И сейчас это обычная формальность, которая произойдет, надеюсь, очень скоро, и этот реестр будет утвержден. Я спускалась вниз, фотографировала и увидела, что сам мост, вот это, по которому транспорт проезжает, это настолько прочное сооружение, что до сих пор, сколько ему лет вы услышали, ни одной серьезной трещины вертикальной, я со всех сторон осматривала мост, ну, конечно, не специалист, но в то же время ни одной серьезной трещины я там не увидела. Там железная конструкция, конечно, уже просвечивает, это штукатурка или Видны там арматуры. Я пытаюсь договорить. А арматура кое-где видна. Я думаю, что если мы имеем в виду снос в любом случае, если мы хотим просто только для того, чтобы нагрузить вот эту часть города, то мы должны обязательно иметь в виду и то, что сказала Залина Бестаута. Мы понимаем, что нам нужна безопасность, мы понимаем, что нам нужна красивый мост, нам нужна инфраструктура города та, которую мы любим. То есть это как бы нам нужна красивая инфраструктура, им нужна безопасная. Нам нужно и то, и другое, конкретно нам. Дело в чем? Это исторический центр города. Если мы собираемся там что-то расширять, мы собираемся расширять полотно для того, чтобы машины проезжали. То есть там увеличивается транспортный поток. Естественно, нагрузка на это место будет в разы больше. Значит, этот мост должен быть сильнее того, что сейчас. Должна быть какая-никакая гарантия. Вивалим. Второе. Почему в таком случае, вот вопрос из этого возникает, почему этот мост не сделать, ну, для легковых машин, если возможно, и не сделать нормальный мост, чтобы разгрузить просто дорожное полотно со всех транспорта. Братьев Устаевых, да, вот там общество слепых. Я хочу объяснить всем, что наша инициативная группа не выступает против того, чтобы мост остался в таком плохом состоянии. Нет, абсолютно. Мы говорим о том, что его надо усилить однозначно, реконструировать. Проблема в том, что нет окончательного доверия к экспертизе, которую представило Министерство строительства. Вот в этом проблема. Мы тоже за то, чтобы мост стал крепче. Мохтераем борем, что ну, ищет, однозначно. Никто с этим не спорит. Но если 2 года назад было заявлено об его аварийности, если вы читаете газету «Республика», а я ее представляю, то я писал всегда, почему мы не перекрываем его. Хадай Розан, его надо перекрыть. Кто отвечает за то, что машина не провалится? Я лично считаю так, что я понимаю, что Минстрой не должен был эти вопросы поднимать, но если ты владеешь этой информацией, ты обязан был поднять вопрос на правительстве, по крайней мере озвучить его. Город администрация нацикоттаджис наивга позиция адаме эдасцинат. Я очень хочу, как бывший глава города Цхинвал, послушать мнение мэра города Цхинвал, главы администрации города Цхинвал, потому что объект находится в городе, объект стратегический, объект не то, что вот просто где-то стоит и может простоять или не простоять 100 лет, может упасть или не упасть, и кто-то может пострадать. Это стратегический объект, который может в любое время, не дай бог, обрушиться и произойти трагедия. Я бы очень хотел, чтобы вот министр строительства утверждает, что мост в аварийном состоянии в любое время может случиться все что угодно. Ваше мнение по этому вопросу должно быть четко высказано, потому что это в городе и это безопасность наших людей. То, что это дорого и ценно каждому жителю города Цхинвал, бесспорно. Я бы очень хотел и поблагодарить жителей Палафорса Шаджите, что, конечно, они тоже переживают, конечно, они тоже переживают. Они тоже очень любят старый мост, но они передвигаются по нему в день по 10 раз, дети передвигаются наши все. Им надо, чтобы четко было понимание, что мост прослужит долгие годы. Этого понимания, насколько я сейчас сегодня понимаю, ни у кого нет. Они хотят надежно передвигаться по этому мосту. Ваше мнение по этому вопросу очень важно. Я как глава администрации города, конечно же, мне важна безопасность моих граждан, которые по этому мосту ходят и, естественно, разъезжают. Хронологически, значит, я вам так скажу, даже в советское время там проезд был ограничен еще с тех пор. 30 лет назад, я помню, и 40 лет назад там всегда была перемычка, и то есть проезд для грузовых машин был. Мы тоже. Да, было же. Я еще так скажу. Значит, Российская Федерация то есть, нашла деньги для нас. Это немалые деньги, да? И этой возможности у нас больше не будет никогда. Во всяком случае, в ближайшие 5-10 лет. Переживем. Вы переживете, а мой народ нет. Нам нужен прочный, надежный мост. Я вам говорю еще раз, стратегический мост. Вот и все. Нам надо, чтобы наши дети Сомбон нас не обвинили в том, что мы не смогли этот мост сделать, при том, при всем, что нам Российская Федерация выделила эти средства. И эти деньги, когда в средства, в интернете я читал, типа эти деньги пусть пустят на другие, это невозможно, целевые деньги, то есть их использовать на другие цели, нам никто не даст. Есть возможность решить вопрос, построить новый мост, и не надо этому сопротивляться. Уӕдӕ зӕронд хиды уавӕрӕн нырмӕ цы экспертизӕтӕ арӕзт ӕрцыд, уыдон дызӕрдыггаг сты хид ныпырх кӕныны ныхмӕ инициативон къордӕн. Хидмӕ бацӕуӕнтӕ сты уынгӕг, ӕмӕ ног хид аразгӕйӕ йӕ алыварс цы рагон бӕстыхӕйттӕ ис, уыдон дӕр ма бахауой пырхӕнты, зӕгъгӕ. Кӕд ӕмӕ ацы хид реконструкцийы фӕстӕ баззайа фистӕгӕй цӕуджытӕн, уӕд ног хидӕн фаллаг фарс уынгтӕм ахизӕнтӕ сты уынгӕг. Ног проектмӕ гӕсгӕ та хиды фӕтӕн у бирӕ фылдӕр. Уымӕй дарддӕр ма уыцы уынгты цӕрджытӕ не сты ахӕм хъуыдыйыл разы дӕр. Уӕдӕ дӕргъвӕтин дискуссийы фӕстӕ дӕр иу хъуыды не сфидар. Прежде всего, все согласны в этом зале с одним. Все, каждый человек. Мост должен быть безопасным. Безопасным. Самое важное и самое главное. Мӕнӕ Полакорчишер уыдонӕн дӕр сомиглавный уый, мӕнӕ разӕй инициативный группа уыдонӕн дӕр сомиважный шемева безопасный. Ӕз мӕн абон фехъуыстон, что безопасный рмӕстдӕр хъуамӕ уа ахӕм хуызы, цӕмӕй расширяться кӕна как минимум. За счет чего? Вот, вот я могу сказать так. Мы здесь, мы не специалисты. Мы пригласили специалиста, мы пригласили главу администрации города, мы пригласили людей, которые болеют за это дело. Окончательное слово всегда должно быть за специалистом. И вы все должны об этом помнить. Если специалист скажет, что это аварийное, мы должны подчиниться этому. Если специалист скажет, что можно эксплуатировать, тогда эксплуатируется. На сегодняшний день мост закрыт. Люди, которые живут в Аллахфорс, страдают от этой ситуации. И не только они, все жители города. Давайте так. Минстрой должен убедить всех жителей, что экспертиза, которая была проведена, она на самом деле подтверждается и документами, и специалистами, и всеми направлениями. Вот это, чтобы ни у кого, ни одного сомнения больше не было. И тогда, я думаю, никаких проблем с эксплуатацией или дальнейшими действиями по мосту не будет. Бахӕсгонд ӕрцыд арӕзтад ӕмӕ культурӕйы министрадтӕн, цӕмӕй ма иу хатт ауадзой бындурон экспертизӕ ӕмӕ уый фӕстӕ рахӕссой иу фӕнд зӕронд хиды фӕдыл.